Kennedy digital satellite TV no inches bia no beboa sanso na freezers ahodo nyina no boa laptops ahodo sanso na popcorn machine nyina no oboa ama wonsa atumi akabiri. Remember say Accra branch no Weja Old Barrier yeah very close to the traffic light no who am craning important one just call them on 0244 385-136. Nemo say work massive family plaza building first floor very close to Boss FM, and also Patasa Drum House building on first floor. Yeah, just say Bay Police Depot in Kennedy Junction from Kennedy M1 0244 385-128 na Kennedy Dr. Mensa and everyone pay was stroke, diabetes, hypertension, need akeka hu and asthma and skin problems in so to us say the man what on 17 tanu bone and how Dr. Mensa be to us no pay Kochi Hona head office no ewo ya ne Guinness Depot no edi enhwe ni mu Accra Oman FM building no mu ya o Madina Zongo Junction Kaso so opposite Insania Senior High School no ya wo Hokofodua Old Slaughterhouse Takrade so opposite Secondary College Seku wo honum Sunyane so opposite Old Municipal Hospital Sabe Jonathan so main market adjacent at Dome Coastal ya honum ya kire se ya adwuma go so New Lolly Station honum ya adwuma efi memenda ba wachia memenda Ifiada, Yawada, Ukuada, Nina, Brada, Nedroda, Yina, Yaw Honum. Weekends and so bad, better Dr. Mensa, Ewa Honum, Tifreno, I was 0271 173 551. Na waje wo so anopai ubedidi ubaya ye ubaya yo fro be ni ade seno so se ukogye nam de ale tese Boris B ena efra wo sakokọ no open mu a open taban no open sere no open nine no kremoni na akunu nti we haram sam bia enim mesrawo Bantama High Street ya tese ne President Church ni Maswas Market sanso na Santas runabout ye ne Unity Oil no ena direct opposite Poku Trading adum SC Mall won so benya bi top high tech hono mo a sell e wo Boade Johnson ba bia wonam bia so door to door ya ye bra wo kama nam papa no de e Boris B 0544 444453 na waje so ahiri fana no pay wo pese wo kona wo koye hwehwemu bia e wo nipadua no mu Diamond Diagnostical Center and Dr. Marina and Dr. Joshua Sayan Kanchero say liver, kidney, prostate, also who doing no, you better us here. Kumasi, Babia, Yaboho, and Klein so you honum, Yabayo, a Juma Kama, Uniparian Moduma fiber and be through without any surgery. And to say, oh, Kumasi, dear, not what phrase 0207 515 623. Some say one kind and important more 0243 176 119. Na waje oso abusua I care efra se ejoso Zongo Johnson ane ye wo ye adwuma efi adwoada ekosi ne memenda so na bia we ba no ye wo honum I care nie wo kasere mu abu ade bia wo kire bramu kotodwe waposo ne man koyie stroke ne hawa I care sa fabra na wo de paroni bam no aba waposo sra bia sasabro ne ade nyina so beko hapati no eye entene mu adwuma ma moja no timi ade afrusa ne kama pa mesrawo Fred Mens, Danny Heba, Colonaka, Misty, and they have made pharmacy, but Biano was say I care in Rupano, and a me Pebiato, and Joso Zongo Johnson 0530 721 165. Do you want to travel? Then Trinity of Arc Limited Company and their friend say factory workers, as soon as supermarket workers, caregivers, mechanics, farmers, bankers, what have you. Ningina no ya demo ko. It's all about Trinity of Arc Limited Company and our friend warehouse workers, drivers, caterers, no media keka hu nyina no. Mesra ya do be ko bibia ya opese wo ko no ya do be ko Canada, UK, US and bibia keka hu nyina so ya de o ko. Mesra Kumasi Adwa to Masalati ya Ben Abrepo Johnson, just remember that. Kaso anso New Market Fidelity Bank building on first floor. The only company that knows how you can travel to any part of the world is Trinity of Arc Company Limited and their 0531 644 217. Remember, Bay Herbal Clinic Efrel set on us up at a new site. Hernia, epilepsy, sanso and a powers, menstrual disorders, Ninano, a bit free hordia, syphilis, sanso and a bema person with trewashim, and their prostate cancer, and their kika hunginano, a becosicle and the whole Ghana will be agitumu set Yania Yahu Edjuma, up at Rapa, Yedunubra, Hama, and in Yahini, and a Yahu Edjuma 0243 345 392. Dear natural so ya opesika edia ye otu African Rural Bank and pay efra say baby I will say ye opesa wo school ade bia sifie na mo hia sika de twitwa gem ho de bia me ka kire wo say
nipa wo ho no mu a sɛ wo bɛma wani magu ase de ene masika emfere na sa ye nti sɛ wo kɔpɛ bosi a we no kɔfa dan kɔfa japade bi bra asɛm bi anim wo hia obi sɛ bɛsensan ma ne metim sɛm bi anim ɛyɛ otu asika rural bank sɛ adwuma bi a wo yɛ no wo adwuma mu a wobɛtumi ato nsa frɛ wɔne a ɔnam mmɔnten so agyi sika no na wabɛgye wo sika no de akɔto hɔ bɔkɔ ɛde ma wo adeɛ bia yɛ akyerɛ wo so bia yɛ sika sɛm deɛ ɛyɛ otu asika rural bank kuma Ghana ha won sent no agye bia edwira sepebu okrom abofo macro ene nkenken so ne so me market Dr. Mensam ho nyina otu asika rural bank say ye ne sika sam de ye ne boss ke na no ankasa 0504 842 957 enti okɔ hɔ a obɛyɛ ho adwuma na wayɛ uyie kama pa anopai wo hwɛ asɛm me pɛsɛ wote ase ne sɛ etobre bi ade bi timi koso wa Ghana ha se wo kapɛ si bi a obi na mama wo sika na wote ha na bi a wo keka de wo pɛ but the truth must be told say e wo se ye ka no kora kyɛ ye ho no kora de ye no kora wo se ye ka no kora pa afidie na ye te so no yesa bi obi na atam ya besi ha se ye nya adwuma ma no da bi nye obi na atam ya besi ha se ye nya adwuma ma obi o da bi but no kora na wo ho na wo se ye ka ekyere se ekwaya ECG adwuma efo de Ghana fo e fa so nansen no kora nyame anim ne ano odene wo ho no mu ane adum kanea no wo ho ane adum kanea no wo ho ane adum kanea no sɛ wo bɛyɛ dan akɔ adwuma sɛ wo bɛyɛ dan aduru fie ɛyɛ nsam bebre yɛ nyina nso yɛ dum sɛ yɛ dum kanea wo ha wo de amane yɛ bam wo no ya na ɛyɛ bebre akoramfo na mu yɛ operations ahodoɔ yɛ dum kanea tam yɛ pɛ ne asɔ ne yɛ dum no amanfo nneɛma ɛsɛi without any proper explanations ye na musa wo kapɛ obi sɛ na mo te afide so na mo di atem na sɛ kiyan ka ne sɛn wo hwa ne adum kanea no de bia ye kase ne bia ne betra MPP ne NDC samo we are tired of that but and tono bia e tobere bia no kra na wo se ye ka anopa hini fa na wo se eno kanea no nya na tambɛn eno eti ha ye kenka news anwumre 6 foin ne adum kanea no ba bia ye te around 12 o'clock asa no mo so kanea no without an explanation obi anka bibia nkyerɛw but me nim say what come ya te say doom so is over na we yedi adea Ghana for ye busa say we ne de ekoso no what is it e yedi adea ye describe the saying e doom sie doom so whether doom sie doom de no is doom so but no kwadi e pese ye beka me kan obi di matam say me ya politics na nka menya den de na me nka ka kire me wa wutie me ka kire me e yedi en kakra fa wani so na yesa NDC ne MPP kan ye nkwa de adum ye o Ghana fo gina de adum no enti ye ka ye nka no kura no ne ye nya se tomre bia bibia de amanya okɔ ho no ade ye kɔ so na etan ede sa me obi su wo kagetia menim se wo su because time ye dum kan na ye so ye no ne nam nyina asai anopa bia de obi hia obi adwuma bi pa adwuma bia wo gira obi so a wo ya ma no kan na de foin time ye pani aso wo dasu musa light ben so ba wontimi ntua ntina wo ya adwuma wo ya mafiewura wo ya adwuma wo ya mayisigi ensuo ne nkanea na abrante siso obehu no na wafodwene prekopɛ nkanea asam na ye di adea deru Samuel Dubik mama wadaroma me producer ne wudi nkomo amo aka asam kyerɛ sɛ ensam bi wo hɔ no mu a enema bi wo hɔ no mu a yentimi nka ne bebre but yenim sɛ na wo yɛ panti asam no ebi wo ayɛ kan bɛbɔ wudi wom ene de mare haw saa ne hɔ se yɛ ka no because people say them penny for happening no e wo hɔ na so asam no wo hɔ no mu a e bia na no kura bi wo baabi because minim sɛ de yɛ ase ne sɛ baabi yɛ gye nkane ade di free ba no e ka da hɔ e to kumase ahwe kumase bɛyera ento mo tie kakra mo frase ye ne a te sɛ wo ni credit na wo frase obi sɛ wo mfrɛ wo no wo mo frase ye ne a no mo so frase ye kakra bi konko akiri konko na hwe ane bo no bɛyɛ sɛn tiba ne asumbo ne nyina bagu ye so enwuma ahodo agu o ye koto aba enwuma egu because light na ye dundum no e yade se ha dwen no kura na Ghana fo mpese ye beka e ha dwen ye badum kane na bra ye nka bibia amfa nkyerɛ wo why na wo busa na asɛm why kura na wo mfra no a wo beka se sei ni sei wo bia ba try se obedi fa ne fi se nipa no kura no wo beka sa no wo suro se a certain political figure bi be friend no atene one is a massa be very careful with the kind of voice I would dey kwa abonten no nti nipa no osuro teacher ni wo ba bi kwa na asem bi wo so ka osuro because when him say he is trying to make the certain government unpopular nti wo hwe be transfer no from that school akodu ba bi foforo
You see? And ye namusa. Ye namusa ni ye konosa. Ye did ni asore sa. Ni abasa ni adum kaniano. And open club ya minim baby ebi awo kran. Ebi up to date kwa ye nsoy. Enti Kumase no eka da ho no. Si ye kwajen kaniano ba baby ye kwajen kaniano ma ye nya bi no. Eka da ho no. We understand say ensu ye nyina nti e be no tot. Ye born say panity. Because 90 minutes ye ntimi mo. A very serious. Adeta ma chen. Na wapo mte say. Nyame adom kama. If you boko. Nyame adom. So for mama na wapo mte say. Radio adom. If you boko. Ekuram. Ede nyame ase. Adeta ma bia wonu ayedu mu nkan ya no. Nura no. Me ha na me wo nwumre de kan ya no. Yedum no me kofi me dru me ze krofo me bi no masolite no. Wo say free ababo number 1 me kire baby airport no. Ababo number 1 no kwa sunimodu no. Wo say free for krom so ko no maso ntina won say dededem sa nye say entire Kumasi but baby wo ho a ededam unya bi baby wo ho a unya bi that was the situation. Okay, but me de me kan say on say yentimi nka say bi eyedim so. But ya na de me kan da ne say yopoyempo sa kani adondom no ewumu Sompa 93.1 kakra dia me hwen say empanifo emfa kasa ematudwa ana say omemfa nchichemu mra communicate bi mra wonte so hu say BBC ekoso na ye enim wo ho na edum kania ya say Ghana na say wiase we kania na de bibia ni se ko ba say edum kania wunim even say 10 minutes or 20 minutes what there catch a man for no munye nsiesie o say be oba chan bi o yiri bi okru bi betu ba biye na say 1 hour akra na woni say bibi say na besi a ofifi e ba prepare for that obesese no abrochire o modum like even 1 meter o mo de be 6 months na ye announcement 6 months Sompa 93.1 put things in order 6 months o ka mu poster bo train hu poster bo TV so radio so ntino won't him say manti any means of communication bia we and yeah had here you do like at any point in time I say you are not accountable to the people sabi ensihye we Adea enso ani empanifo yen ka say low shedding and I say plan say dum so but wo de mon fan chechemu mra enwumra yi se kani abekwa a muma ye hu obi ya bebo abo an ho because on say basa na sabi akonfo kwatim take advantage no on by name because obi en mutam you be Sompa 93.1 ye de en ka say dum so and I say but you say mo wo power crisis wo de mo ma chechemu nchire Ghana fo Ghana ye bia na mu say ene ebobo no nsia ebedum lighter onama ebi oboko fiansa no nsia abo e de makogu akwem but e ko ba say wo ha na ye hu ye dum lighter Adea entwa ye ntimpanifo mfa nchichemu mra mi say wo mpanifo pi wo so a sabi etu o maka wonkuta hundie hu ECG Grico ene other places no enti sa nipa na say bo mo ho sa dwumadie no o mo dwuma o mu die ne say o so mo ne amansan di nkita ho na ye hu hawa e koso eno ano no mi hu say e bedum like 6 o'clock a Sompa 93.1 ye affect ye mi say e bedum like 6 o'clock a say e be nhye say oh e bedum kania okay dia ne aye we aye we ye do enti ye dum na ye ni problem eno an say automatic ya relay plant na aye dum eno ano no enti we de o de nchechemu na ehia for now the me person make fa easy so mama te wonte ho sen radio ne esum se kabisi ti abasa ye no nyina ne akadwum o twani aso fitina nansa na me de baabia ye dum kane na so ame ha ne die minima de kora so ame koropo boni Sompa 93.1 se penini obi akwaje ni girl yo se jese waba mantem wa obi atobo e de abonu o tie me se what is swami din out come on munu akwanya penini de yanam so swami hanu jese hey yetumi dum kania na be 10 times a day preso jese yes abai ni ya private partnership no wetimi di aboa enti wo be bia e kuma se soame na wa fani pa na watu omoka na mo ye yeseya efe hotel ya yedum light hotel bi wa yedum lighter omuntumi mpompin si okura sabi ubeja anan ubetware akwaye bo achibidin na ye tie say
yamani ya Sompa ye hu ye nyina ne se yanko pe ba bia yanko ha dai ne ba so ayi sa so am ya se papa na adwuma ne ye be ye no wa no isi jipani no ne wa fe ho abufuo se wo bi wa hedidi na tem se akwai born be se a ene ye di ba bia radio no ene ye tua ne ka eye de isi jipani boni pepa ene aye wo na wo tua ni sa enu asempeni pana me wra ho 1 2 fine no mna samwa pie na Kwabena pie no ma sanso ne abam ne yekoso e plant na mna ntie dimika hey ado bi be from steps ni so be wo yes serious because milika wam de koso no no ma chi wo mani so na isi ji faje wo mani so say yedum so a yen kan kire ye hunu bi pen said here Dr. Matthew Poku Prempe kind or say you do CC yajiatum at the chrono CC no o CC ni enye fa hudi na no ten Kwabena ubeba ba Kesse me da cement so me o meti mi kura papa me da cement so say tim na wo hu sakura be gene samiti wey Kwabena me munu kwa gugura baby am drinking na for boama ne ya na sorry we so ko pompi nsu a light so au jai me da ma fimu boy it wo munya pipi na no teni santiaboa e ya bra usam sanso akronfo na yo mo market day Japa Wabi Rubes near the Wema Eddie Ram Eyin Tadia Eyi wallet a cry last stop and I'm funny man pass a cry last stop on far about Barnum there Italiano a cry last stop it is a phone said that on part if you want to be our doubt had the phone ben to the farm woman more not their phone say was a phone at Tamboko na pasade apie nti phone ye 100 good dem okobe yini na de naniti phone no free to no so o naniti yo no sa fa phone de ma wa wadama ni de o ye o se je na wa re se je de ko de ko wie ye no boga ya asemo ni to te no so hu se wadi mu asamba boga na ho so te sen we ria Kwabena the same thing yes the same adekromment anu akra de me ne ya grace ko fie ni yesesen ye duro se haso ya dum no sa wo kwana mejina ha wo kwana mejina o haso ya dum no wo kwana mejina ha utu ka na wo kwana mejina edi ko na Kwabena nya nra nko so for the past 2-3 weeks in here Kumasi experiences are power outages in pa ebia baby for benya na no pa baby for benya na enwumre elo shade say no shade yes na ye try say keri yisi dipani ne bedin ko bat echina me nya bi na mahu pa Kwabena me de make kan say ECG ni fi say baby a yedru no ahoden ani sika wose yedi wuramu mfidi a wose yetoto no mono de system na ban ntimi a se ne na no ye na dwene say o ma ankrankradua musika be wuramu a PDS ehun nsem ko ye bebrebe no ebetima trase ne ayene foforo so hu Kwabena abadwuma de PDS nsem ye ba ye Ghana for nsem wo mo kan ye yada communicators nsem wo mo kan ye no boga me shada nya convince papa bia Kwabena but me no kraba ko so ayen kan kire ho ye se emra na eye PDS no na omo serve Ghana for ye chense na yes emra na eye PDS no we heard the number of times na omo the publications every media for say no e na ye lucky then ye lucky sesia aya abadwuma Kwabena abadwuma ho na nkoye abadwuma ye nyina di ye onkukuru nsoa into obetwena asesa but the PDS na me private person no me investment abemu a we make sure say also uduru adwuma mu 8 o'clock waduru adwuma mu 10 say ade a me fa ha say me wura ha and to say this point and the way to go that's it Kwabena yes check your abanyuma ego anya na ye wo ankrankro ma bia VIP eye adwuma ba hwe ne metro mass transit aye gas n gugu osa gas the tie keke o aye betima tobi e de egu ase ama na ye adwuma no ye jai bus ni si wono mo a e pro de atete but your private people are omo running 2M express omo running VIP omo running
ɛdeɛ ne ade ɛyɛ adwuma wɔn enya mfasoɔ but ɛkɔyɛ aban deɛ a hwɛ ne yɛde no na no yɛnya ayi yɛ friend say Lord Nunsa ne ayi yɛ kan sɛ papa yi wɔn kɔ STC hɔ yi ayi Lord Nunsa Lansa ɛne no communications director ma MPP Nana Akomia omo koso STC mu a at least omo ehun say omo yem nantie on person mu jadi papa bi eto no mo omo revive STC pa Kwabena so wanya sa nipa ne bi na ukonya ebego ngu Abel Juma unkukuru so abetwe na sia. My problem is that yes, in the absence of good one, the wo no ye fa na say e good. Enti why lack of communication so amunti me Ghana for nkasa. Kwabena ntiri nyina ye say Abel Juma one fa letter ma obobo no. Unti me nya no hwe. But a private company and a year kasa hun say ya enka board bi bebem enka manager bi bes equiri obi say adan na wanye na dwuma yi yes ye obi ho no Kwabena yemfumu saving kra efumu mu no kade achi ano peye ke hu say bia ECG for the statement aba Greco for so the statement aba kire so bia T3 ekoka T4 and a inconvenience cause is deeply regretted that you are sir but the Kwabena boss and then about 80 own statement be from ECG name because obi am fire because ya buy juma going forward see if is a PDS no e kwa fa so ye no enemu ana ho no a yentina se ye your Ghanaian businessmen aye betima assemble omo e bia we mfa sempo amra we mfa takumra no mo nka mom no mo invest say be a 50-50 about 50% share ankwankwa no so wo mo de ye nyina ni de che me hwe ma misika ensei me investment ma ba be wo company no mo no me hwe e ma ne ensei iti Kwabena etre no mo koy no abadwuma bia no mo a ayeye da e be ye say sa ECG no so esi wo no mo no Kwabena eye profitable organization ye hwe from this point say obi so hunu no say ase osuro se wa hwe obi lose ne job nti ya na limit no to a certain point say Boga, when I penny word, you know, oh, can you? I know, Kwabena, you better many actually. Me pay you money, you know. You always say you know, Papa, dear. Debbie, oh, my media, I did the amount set to Kafana. These are quite things I attach. Yes, Abemubua, somewhere, Keka catch a man for what dear Jumana Bosso, a day, the Jumane Papa, the other Jumani, the man, so on take comfort. Nanya Bibiao. Or pay Jumani ye inti, or pay Jumani ye, nebia okuno, or making sure say the right things are being done. No, Kwabena a catch and say, Adea Jumani, the amount set a kafana, a Jumano papadia, a Jumano, a Wajia basso, ye kekasan some no edichino. So it's a do baby. Oh, ye nipa now so swap or baby atana. But I'll be so hormone say based on political appointment, yeah, been a LD to hire you, will be a hormone or sa position because of the politics. Yeah, the square pegs around holes. Now, how possible? Entering with them. Sahani Adea Babedro, Adea on Abra party no, 1 year campaign kese, 1 year term kese, in the Enfanim Konkosha wa bra, yan share the qualification bia, ekutano, se bia. Or you fix for that expert now, so you know, certificate ya war to back na no asem no dey ni ya fa ne tra Kwabena o se ye kɔ anim no get here say enya constituency chairman bia na betima DC Debbie enya youth organizer bia na betima na admo director enti ye yi ni pe say ase ne aba beto no constituency chairman bia e ba ba DC youth organizer bia on ranks ni musa nadmo director women's organizer bia ba ba ye school feeding ni aye ne sa no man no ya chawie sa na edita da wani mu krata ben ya krata bia West African Gas Pipeline Company da betu dwa na we letter no hu say we assemble pen ni na ye gas say adwumaku no ECG mu nya na mo de supply bi ko nya na mo de supply power no hu krata na dem anim ni nya ye ka saka we omo eka we bi da ho na wo kai sa IPP sponsor craft bi da ho a o man ka ho asama Kwabena ba besi na the American nya se Kwabena me person meti se Ghana ye de ka wo ECG ho da me ntia se da because Ghana pa se na yesi tua even say libels power Ghana ha nya agro ese kama say busumi se betum ye tua ye dia me fini areho esu ye tua ade be pa na ne bo de Ghana say enyam ese petrol no so so ra be ka koso ni diesel what yes enti how we na munye na mun san fa pa wa na me mentia say enti ka ye de no me pese metie na de na we amfa pa we amra ye tua de
hwɛ na come events ya wɔka private partnership whatever yɛn hwɛ bibi te sɛ MTN power credit yɛ to sɛ ne bo den power ne bo den data den power ɛfɛ bɛ na bɛ kɔ sɛ wo pɛ data wunya bi nto ɛsɛ wo phone so nyina wotimi ɛsɛ kɔ dɔ ɔma yɛ no momo wo de momo na bɛtɔ credit ɛwa yɛ sɛ yɛn tɔ sa ɛsɛ card no ɔma gyae tɔn so nti ade a wo tɔ a yɛ tɔ ade na bɛka kyɛn sɛ wo de ka kanea yi so mfa mfiri ɔmfa nkyɛ yɛn tuaka nso a wobɛtwam kyɛ Ghanafoɔ sɛ yɛde kanti no munya sika ntua nti no ɛna yɛnya light because you say enema boy agye ana yesika na agye na nkɔ de appropriate purchase when scan wo fan kwam na ECG for nyomo ana prepaid omo de na men kan say nyomo ana de bills bre ni yetua de mom se kwa de nyame adom so ma ne digital when yam fasika so obi so bio on your phone now na what process bibia afi e de asem bio so e de asem bio e ti se bibi ese dan mu ne yenimu a and there is more to it than you. Where yes, on better light beam no. Ubo se chere se group for say wan hwan na de light say no e be yes bosom yensa na betu to light beam. Nti say ye ba betum no. Say ye twa ba ko awie. September we atum ka be November end and as na ya bosom me say aka last 3 months ye di ko wi afi no. Starting from January. IMF for no buy no. Mu be mu nti no. 3 months. Ye di o. So o asem be twa to na ye ma frɛ for no mrem because ye ne Ghana for. Bi a also hwe ye wo ayi Western Regional Center was say what dey eche was say what dey eche was say what dey eche Western Region Asenkegwa ne Western Region ne mpotemo no ye frɛ no is it Rahim Logic o said dey also hwe and the how my reporter bi na wo ho no na kan yetimi na di ko reporter bi easy kra reporter bi na wo ma me ba ko po we reporter bi wo Western Region ho am say one lady bi na bibi sabu ajinso minya 50 no atagu so da bia me twen say be sana dan ye chi da bi me dwene me ho wo na meti ba bi na meti bedura najo kan ye dum ne ma drodro waduro ni chance ni a no ni pa da meti me 50 amato minya 100 amato 20 from April me ba crop no me light me nane me card ye esumu dade nti ade a wo ti o Mrs. Woody ade no di kan tua ho ka enso nya ade enye sisi se wa koto petro agu kam wo se ka ne nko what bi da nya no nze wo hwe petro na over ko ma biliseti ni se ade no what ya mo serious burger serious the voice of the people is the voice of God. They be ametaka sa asem no say yenti metena sa ankasa bra ye ma wo kwan ma wo mem asem no eda ho ye nyina yasem Ghana fo nyina asem ha dwen ba bi a wo kra no pe a wo he bi kra ye nso and obi test here from Western Region e bi kra ye nso ne de enti obi so atest Derek so say takra de eni ho se mo asem mo da ye omo de ne netco techima ne part of the country no netco na ye no no a down yeso ye wo ECG so we mo no ye da grico ni ECG and omo so no na adwudwa masase apapai still nkania ni enya nyina ma ho di na ko na bia kania akro no ma o akoso mbo nkania akro ye se stand by phone wo krum seconds yeah so and I'm going to have 0551931931 0551931931. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning, Minya. Hello, good morning. Kevin, hello, good morning. 0551931931. Minu yamache. Oh. Yeah, yes, sir. You be far free for no. Good morning, Minu. Baby, you change baby. Good morning, Minu. Is it tak? Minu, me ba cha wo saying. Me friend what I'm going to. Me ba say yentie ya dan ho ye kakra wada roma. Yentie what is saying? Na Sompa 3.1. Ya mi anim nukure ni. Omo de light ni kunya pa na ade ba ko pa ni ya e ja wo pa ni se.
wakotua light bill na wi ukotua wi na anopaya mo ka ho asem ya yo omodum light na be 4 times anopaya and then one consist a year 8,000 more na light no mudum no na be no koso koso more no mudum no odum na be na be koso because odum na wa dwen ko te kodum meter ana akoye obi be say nti bo wana light na haba e ba na be na meter na e den Sompa 93.1 last month and last 2 months the light bill you see light about 256 due to light bill light mudum in 10 minutes no the next month the light bill light bill 6 million plus 600 cities plus why just imagine and look for yes more na to feel into the only your mind on the occupy in here. Good morning. Yeah, that's it. Good morning. Sompa 93.1 Minya, good morning. Sompa di be had the mic. Minya, good morning. 05519319. Good morning, sir. Good morning, Odaleta na mpacho honemoko. Jana tom wodi acha na unso e. Majo so Minya. Morning, sir. Morning, papa. Na wa pom te sen. Eradi atom wodi acha ni o. Yentie we Minya. Yo, mpacho your Premier Alex me ka say free Accra La Paz ni boy town. Yentie o boss. Yo, Minya no pede me mamoni adwuma pa moye. Na Minya oba Sompa 93.1 Minya address the wush enema electricity adwuma no e fa so koso dia eya rehofra Minya electricity Minya enekra na se bia wodan wo baby ya mita boho na se mita na boho no se bia wo ni wo tupan a Minya be ba na ka bubuje so a wo dwen ho a wo nti ase na kwanya yisi yibo fa se wo adwuma mi hu kwanya mi na kire se minu ya wo so wan so wo ba na ka da ho ya e ba so na ka guso mese me ma wa ma mbia ne dan ya sinu foforo mi te bo Minya oni ho onyu so he oba ya na ka get into the 90 million ye guso e ka be say 90 million 90 million all currency ne ko mi ta so dan no mi ta ne bo hu o metra dan ni onyu so he wa matina dan mu kura me so light kura 90 million gu eguso me so bibia me ni o me so bibia unti si di fo ye ko kwanya wo fa so asa de de no e pa so ba mi ta no so ni petumi de kasa na mi ni asa be se be kura ni ta kura de nka ko fo ya wa to credit e gusu de mi ta no ka sa kura na wo da ko ni kura be ko da na wo so ya sam Kevin fa mi ni president o ba gi be wie na mbe ye 3,000 Ghana city you say what about the bow time no you what about the credit e gusu e si di fo na ka sa wo ka wo bi na na nwetuma no agency bi bon na eya we ho be bia banya juma de wonye ni ye last time ka tro bi say eye pass na me nya me check and say ni ade tata ba e bia di banya 50 years e da so ye juma e di metro mass ni ade bo many ma eya ban de na ni pa reso no 3 years say you been break down the first member bus ni just do na property adena Ghana you subani ye ni ye tisa me da se papa me nua ma chen Sompa FM. me nua ma chen o. Oh, good morning. Morning Obapa, we didn't baby ka say free. Pacho me ka say free ja pajo. Obapa yentio. Oh so to say. Net for a day ye dum light ka no na ye dum light ko face time. It obuni isi jifoni na tato. Na so mu dum light ni tu hia. O do kwa ko he de every day na ya ti wo no. Instead of isi jifoni on the way to I know there. And run you me moda sumo. I am obudum no ahomache. And you know obudum no be 18 na. Come after ahomache ni dum be 4 times. And me fa say anwumre be 8 omudum na. Mini aba wote menka. E pa time. Wala ro ma say omudum no anwumre be 8 omuso no be ye brebe. Aha no de obudum na by 30 minutes dey no master. No ma say dum ni biem no ma san so. No master do dey no master. Ya semo. Mini ama che. Obani ma che o. Yes, akwati sai. Ejana dum o na wonso
Akora sane tachi me tachi bechem. Papa yentio. Akora de ande yeah bechem ne ba half ha de nem so de enye dum so e preso. Oh. Ni omusi ye no. Wa uti bi class me she. Tese me TV na ni mu nyina side ha nyina akọ. Fridge no kra de nim so se be bampuni o. Tese de ye de enye kra o. Na ehwo no ya o mo ka bibi kire mu ana minim se radio stations ahodo e wo bechem after 2 no mo ne dem ka high radio no nyina wo ho o mo nka bibi akire mu akranko mo nka bibi se bia o radio eje pese bibi se nti bia akwa uhuhwe wan the prem na de ya hana pesa amse na se kwa na na ya o pesa ko mo ku biere ho ekoko se na ne nze mfiri ha ni ba di mfiri so ade na de ndi anu de sen ka papa won hwe nka mfiri ho at least kasa de se wo baba gi school fees e wo ho na woni bia ye ndidi akwara na tem na wonye din hwe akwara na nim eye kasa obi ameba twen nyame ya adom o kira nwumre mema wo sika ne bi na wokọ akwara no ne bo beto ne yem ba se kora de won se basa na papa ha dwen o mo nka fi atoma me no kai wo de o bekata ne tachimentia de ma domo eko abisim ho ne ye so say abisim fa hokọ yamfo ne important mo nyina ya ha ne de enne se wo ye biere ni na oni na pia bonten be gwa na nse ade ya so ne say na nke ade na ekoso de wan kan wase mo ye ti radio so ne so mo ka se ye na de o mo ka light bill no on ba de kikam awurade akra untimi no say baba be na say kra no say mo fa ho adwin say dum so de ntine mo ma obi ama ho so de bill kra ebrem akra wo de bra fabra ye wa ha be kan wo de fabra so ba o duma fa wo ye no be di miska why media ma chen o media. Hello. Good morning, sir. Good morning. About your woody baby, I'll cast a free. Baby, let's pick another one. Media, good morning. Yes, so. Papa, would you baby, I'll cast a free. But I'm very famous when I can visit you. Boss, yentio. Touchy my. Because yentio, media. Yes, so. About ya, utie me wa phone one. Kababwapa, oh, Papa. Kevin, let's pick another one. Minia, good morning. Good morning. Pacha, would you baby I'll cast a free? Maybe I don't cast a free problem. Boss, I don't my yama when there's a crying too, boss. Okay. Doing so now for me, they need you. They say I have it. You know, any place. Maybe I also honey a hinefan. You should also. Yes, Sa no more day yam. Yes, my information. Yeah, Moniana and Sylvia, Diana. You want to think this is even me. Come with the cocoa, one wish. No, I think you'll have this I come. You always have we are boy. Boss. Minia, good morning. Minia, good morning. Minia, good morning. Hello. Good morning, sir. Morning. Pacha, we didn't baby our case free. But family, I said what in fancy. Boss, you fancy. Okay. Do so there. They higher power fancy. Oh. That if you any power, you pay the thing. That I was one been it me by 4 million, 5 million. Adam, you so the day. Usually, apart from TV, any ball back of any usual. Mun you so free you cry. TV back, any ball back. What that dime back, man, as will be our dime. Will be out on the dime. Now, when you are them, what would you ho? And I also, sorry, I got to see or quite just a baby of some Zanwaba. There's a one quam, but I would if you ho. Now, would you have 5 million? 5 million, man, 5 million. Yes, I couldn't cry and say, which are mountain or mountain free more, not about double. If you're not a cow on our cotton, I had done. I can't admit you. The easy for the economy, the fashion, the annual, the Unia. Yes, some more.
There's a Juma mo yen na mo ya mo the light bill. Yeah, the light bill me person inu si finance no. Na e ka metua no na e che dan ka. Na ba so Juma na fi en bi the light bill ho. O sa foka na sa kwa adwuma nso. Me sa foka kwa adwuma okrum. Na water benzu tua sen. Water bill they had as a 5 no ukrubu anu atua ka. Okay. But light bill na ya asem. Ende izo masa mo esemu amuno mo nkasa mara. Ya asem. Menu ya ma chien. Menu ya ma chien. Hello, Mama. Papa. Na mo ti say. E jana dumo mira na won so e. Ya mi adumo ho ye pa. Enti o papa. Na me say me black man. Black man, enti. Me ka say Brazil. Na me say. Me bi ya say. Be nu ko kutua. Na wo zo kutua no say bo so me no so na say bad. Yo kutua no say why not careful no mo say be no asa ka ngaba. Ndi za wo nye obi a timi hwa de kan de ka dia. Bo to na no shim. Black man to boase na chire mu ye na yente ase me mfa na se bia se sia mo de bill abro ko tua be 10 million enti chire mu sa me yente ase. Hello Black man me pesa wo to boase na wo chire mu se be ya yete na e bete ase se me mfa na se bia bill buy no wako tua 10 million wa nye careful a e be sa de sa 10 million na asa ka ho anasa no na e be sa de bebrɛw o 10 million no mi ba 10 million na wakutua no na bosome die no fofo da saba no mu da 10 million no na abeka hu bi mele wakutua 10 million ana bosome die wani mu e ba ja 5 million ogonzo ba na ya 15 million e ju ba ju ho ntia se na se de o kutua ze na na nyamye no na me kana kwato say ECGB secretary na ona ka tem say be na ya no be checking no so mu de kwa ne se bia be tua 10 cedis o mu ade o mu no de ka ho no ma twa go so mu da bro me say maybe there's a big Akye Abia the same thing. Wo adansidie wo de wo kan ho saa wo ho. Na me ka me trust bit ma ma nipa kokoro kala so me treme. Se omo ba, me fa de se omo ba monte so no. Omo ankasa wo figures omo trogo krata no so de ma wo se no na ye ka wo se utua. Wa be ready na me fa se bia 1 million or the call office ya e bia no wa twa bia 4 million. Na omo de aba. Me see ba ko na ka sem ba. Me ka se enti say yenum sa magazine so de light no ana mo de bibia na ese mo adwuma ye mo tesen na me pa so me na me adwuma me mo kwabere efie na me kan wa so ma tiba atrewe enti ebe a wotimi tua be sen ofie mu nyina wotimi tua be sen obel no na me pa so August no you know me ko tua na ye 3.224 ana bo so me no so ye no ma ko tua bio boso me sunwe mi nse bia o no busa boso na mu ne beba afi e ba ye no na omuta de August bia sa ka boso ni we die no ho na say what's a office na omu chire mu chire wo yi o nya sa de ase waso be ese because de bia na e top up sa o ko ho no mo sese me ko ho afi dia me ko ho afi dia afumo meka ya no say ya anti amfimo na mba to what ya mo say Matias e say waso mo balance o say your mo fom so de waso mo balance wana na me paso sana de me ye say omo fom so de a also hwe no balance o because omo agya to mu say e bi omo negligent bi na emma e ka we wo ho de a also mo balance o na so emfefre fa ho kakra me ko ho ma le bi bia to atwa very good bi say na we de e wade bo ha o say ye ayi ya da se omo nya de omo ye no na nye ya da se me nua ma chen o ba cha me ke ti Asaman Kesse yenti o papa Akwa Asaman Kesse de live radio. I just say boy okota ponchi na ponchi na ahmasa na wate ko no. Me ntiase papa esa kire sen. Live na Asaman Kesse am mo bo anu be 4 months na so live blame akwa. Na mo de live no ba ye no. Boom cha obi ma me bi am ni me no kita bo ba ko pa berwa o. O 2,000 a month. A month. But me do more me electrician. Because my men are going to be seeing. Because what's never you doing here? Somebody. I had to do something Mundumuno. Or Mundumuno. And one of them but and they're normal. But a boy on the was so. And young Palabel.
And to say more yen then say more can say. Because they can so many you say one bob 5 cedis ah. One bob 5 cedis. Hey. Kevin, yes. One bob 5 cedis, one bob 5 cedis. No now ban woman yen estimated boat. No be good morning. Good morning, no. Boss, we didn't be our Kesse free. That's your friend telling me Kesse free if you quiet. Hey, sorry. So electricity you know no young. But out of my no one papa. So maybe I'm an experiencer. Maybe nya usage ne say. And I like going say. Oh the old meter no. Hello. Papa, what out of my meter pa Mira. Old meter no. Who say dim light na enko. Regions no also. Regions just want to know the check bill now. Who was all wakai. Na o ya record. Nti obi a unim sane ye read bill na ya calculate amount na ubehu. Nti so obu a ubehu. Na we ni dia. We tell am dey abana. There's no way say nipa dey read there. E be tura ma wa. Nti me wura wada Roma o. Wo de wo tua be sen wada ma. What? The better me here. You just be the banana kosoro. Aye. We want to walk kutia. The better old na old meter na na wo no. Dada meter dada na wo ho na ye nyina ye ni mu no. Dada. O se redia na ye ma light of kana. Reading na stop. Ah, kopim so mbesa so. The take readings na. Say dia and this month no be redia. Over the following month no. Into your proportion ko no bo bill o be tia. If there's any challenge, be an old in the card in the na meter reading and the aqua. It's almost estimation. Turn over on the say, I'm not saying the same. And you had the 1 year, maybe at the bed, Papa, once, what some now can a womupa, Nesso Sabi, and ye na a beer, ye was a kukudrono, and ye na ne beer, ye timmy can kind etimitro, and ye na ne beer, ye timmy. And you say, you don't know what you mean. Sabi, say, never said to get my own family to your tenant or an old neighbor. So on the mission. Matias, yepa. It is happy when I'm not, it was a bit of that, and better be in the room, or there was a bit of better be no. What is happening in the cabin in our court? Can you see in our area of very big lieutenant? May I have this challenge? Our Boko, Nipano, and Cabin for. We hope for committed to nothing else. Said I'm a contraction manager. And I'm a child twice, never nothing. You have to be very careful. Okay. Now, let us say that the other issue actually in the review, I attack me. Yeah, that's it. Let's pick another one. Yeah, be fana wana. Yenin komo e wo hobby. Good morning. Good morning, Opanye. Boss, who didn't be our Kesse free? Me friend me kum just me Kesse free mem. Mem. The hot is saying. Na me ado me hoboko. Ere nya me asie ntie from ahafo. Me tacho yensia de kakara. Light e hon tensem no. It's a net code, a GRO. Omunyina no. Omu won niema bi omu checking, health insurance, power de bay, energy de bay, power de bay. Sa niema ni nyino mu kika buma 10 cedis. And no matter how to issue light in for be had in 10 cedis. And it's obo meter ne mo no na use na power from a the bosumi be had in 10 cedis. And it's what to kwana unya ma ya. What the cat awo ho. And no ne ya ba ko yemfa ntonchen. Ana de a near energy one national health insurance, street light, and it's a 1111 CD, 22 CD, don't take a boomer, a 10 CDs. If you say we used to like, so we used to, prepaid in a womb, and he said you used to light in the Biado Muka 10 CD, and he said we are not with the cat 10 CDs. And what Bena at the candy and a hole, and only 9 Anna dear, I will be a message. Omuno se omuye na do oba be trere meter numbers no one say e say the digita any old one no ana e wo ho enti digita no so oba na se lad bin yama off na wo hu a e je ko be jada foforo wa ba no no aboni trim atwere bi a se me e bi atom ya mama hu am ye di akwa mu maka chom te nipa na no trere na ye mistake enti no mbe sha ka ho asem abe ye di atire do mu kan sa enya ba wie
enti ne yentia mamode ne yentia we mfiri ho eda foforo na eba o mangu do mbaye me ye adwuma me ye phone repeller ana mo container me isi so dia yo baako fine ana bob asa can you imagine say this year last day buy me pure 2.5 yeah semo container baako me pure 2.5 enti me dey phone adwuma be na me ye ni wom na me ye kopem say na ma betiti 2.5 at all ne say yi say aba ya na asaba the same price na 2.5 na and I think say obesa alcohol bi na income meta alcohol bi obekọ so ye da ba be catch us ene say ndo dey extra factor ye ni a chira brofo bi inconvenience de deeply regulated say any inconvenience cause we deeply regulated yes sir near the B2 and to the solve if you want next time you be hu the be ye and this na omode ye o ye day ekosiaga era say ye fancy ha Ghana for na esu Ghana for na akasa no ne bia ya na ye ka say ye betena ha no mo anye se bi obi na de betena ha de wo say ka no ye beka ye ha Ghana for so ye beka ye mfa enu nsi ho na yewura Alan Kwadwo tira ma chen ye twe ne ho de free the new patriotic party no mo no ensem bebre na wate what in Sembebre and Sembebre akoso press conferences ahodo akoso e wa MPP amanyo konum Kennedy Akabi Kennedy Akabi na no ada showdown work no nsem pi efiri mobile chama wontumi aba be yi na no se say why na e ka no kore why na e ka no kore se at this point why na e ka no kore wa ankasa wo bie mu het san anopa me share program na se global info analytics mpani foi Adeba Musa Dankwa Adea Akye say omo research ene omo hwehwe mu omaye ne nyina no ewura Alan Kwadwo kire maten obenya 11%. How true is this percentage? Emu asemate say editor global info wa unua Musa Dankwa te ho kakra na me nkoboga ho kana me de Benze Musa Dankwa young man so we Ghana has one new people ko amize the research e kampa research away nyina most of them in recent times no e ka and as it's near to ni some the BCBA no the kind of to guy any ben ho ati nyize obon ho modern Alan benya 11% no mimpo de minim say Alan ebetime nya bia be 7% when you 7% in most cases Alan issue no say Alan enya 7% ahon the impact and as so benya was 11 no let me say me dey mean finance 11 quite a was okay obetumenya from be within 8 to 11 no but the point is that on say afa na wada ne ho adi nye obakin kanensem natural man for but 2024 nkoto aba no na bia ne ho ya nipa bi kura so ho ahia e beta ba from mo na say bi be kosoro but me person me kan answer kwama Alan obenya 11% 7% 10% too the new moon some waka no be man MPP bet me lose more than 10% of the votes the national votes any idea about question MPP for every impo nya 10% and 11% kwa Musa Dankwa say obema party no ho aye fi amo no say so waka say nsem waka say enye enye ma party no ye akono to adias yes you say MPP osono ene osono na yakon NDC for no kwa de omodom ba bi osono na yakon che say internally internal rankings come internal say omoku kukuom omoku party but okoro omoku no de e de badwa obi ehu de ekọ so what you say the public domain ti obi everything is me person me chem ni say he say MPP na ekọ wuntumi ana na obey press conference unim say press conference oye yabo makubi unim de na obeka ho asem na obeka ho asem for the recent limited voter registration and ECA no but ho asem kwa na obi amo ho wa okay because the attention was said there na obeka just to reply Kennedy because say press conference mo kwa say editor wa ya bi afa limited voter na me say senjo be busa nyema ye pese Kennedy no ampanya pa Kennedy no na beto dwa obi ya ka ho asem and ebianka wa kan se mi fa ho anka yisi betimi aye bibia fa nya ekọ but no akoda baabi ense ma kan we ndam enno am busa o man se NPP party mpanim wo mu ni e wo hifa and on be say ya ezi aka bosome baze bosome enkodu no se na party o mo se gija no se mo se ade ba pia ye pre wo pre akonya wo fie na ogu akonya ho fi wi a wo baza betra kra nya akono kra wo na ogu ho fi enti mpanifo emfa na manwu akomba Alan de no na make us kwama men people for enyo madwe so obekwa wonko
because what you ala assembly awaka we say party na nkasa no e da so da no kwa na say na koma so e da na koma so enti mo nya say there's no negotiation e bi mpo say omoto November 4th no wi ansa na wa kwaku hun na enfri samre nkoi papa yi efri sa be na otwe menu a oyi ne hu free MPP mu radio station bi organ bia onya obokoso yes radio station bia every last week to be Ghana for me sympathy be there and Alan problem hu ye ne say ansana obeti sa the party movement for change no o say Ghana for kwa ne voice kwa ba obi afa front was the symbol obi anim ne voice but osase so okasa hwe say radio station Ghana every day bia Alan voice yeti ti yeti say yeti akeke so into MPP for omo no be Alan Becker so me ne nkasa no mu ja say ya from next year June or May na party no Sompa 93.1 you know an answer na can be for gay ho party so no dey oba anya dey sense I didn't know kasa because perception say obi o ha o man ehu ne stance ni parents work but ade bi oba kan bi obenya sympathy and Alan votes now was only 11% na say museka na o ma kwamna bisa won say MPP dey o mu say NDC for dey o mu say social event say CSO sana say civil society organization and I say mo jam 15 dey o mu say MPP betwenya MPP dey o mu say 11 MPP dey o be 6 or 7%. Jaka be a floating vote. Okay. We go NDC for some akotoba man because some say ka say floating voters so no omo dominate pa. Very good. MPP for na bedo so and MPP for betra o. And with the current economic situation and Sompa 93.1 yeah politics because say anyone has dominated the media space but the point is that Adea na enema how man we port to come man for to pa man for trying to support all man we mun but yes sir na reho sem no kwa ne say omo mo Ashanti region ti make form na free port na kakran de bedu Kumase that has source for so na ya sa akoto ahye mo so na so bi di eyi na free port all the kwatema e de konkran de a hu so nsa robe enema mi say na say ka ho ase mampanifo de na megu akwa but the last time you were say chairman sabon so ba ha se no no ma hini din kom end metie ne nsamba akobi ana wo kan wo say Sompa 93.1 ebi ho be free port ho aba ebi ho e na ywe se o de ba Kumase ba ye de te woni mra ho so ne bia na o de kosawi aha enti ene mo bi so no monko ye saa de ne wo sahwi monko sahwi nipa ndi ba Kumase enye no kre nipa na niama wono bi obokwa na akoyi na bi kra wotema no odi daka ba Kumase odi begu no warehouse wa nya wakwato ahye no so ti da me kan say enema ehia Ghana for pa enema boa ye den sa enema we nyina no ase ye nka ho asem biem se enema ye ka ho ase Alan Ken Baumia Alan Ken Baumia na NDC for kwa edin you say ananu NDC for years abi Sompa 93.1 na ko demo no occupy Ghana demo yi MPP kra mi so man ka bi asem ase omomfa ho nkam kan ne case ko so kom ka bi but bibia no kom be kanta yes on ba che mo no me hu se nka ba je se bia Alan Ken Baumi na nya positive de mo kan nyina ye de mo de party no e konechi enti mpanifo emfa na menwu akwam na enchicheye na omonifo empanifo bia ni so mo hia se man mpanifo ni bi so anya sa party ndie se e kasa dia wo fe ye pro ba pra ba bi no ogu party no nti de me pete me kan se Alan okọ se bi ka se Alan be kwa onko me se Alan be kwa onko no Sompa 93.1 party no na me se nye party votes we no obenya wo de pete me se na no mu nsam no be ma MPP be lose more votes than the onu benya than the more thank you onu benya de Alan benya no votes na MPP be hwe no be chesa. To you, what is the way forward on the part of MPP also? Mrs. say no nipa na ka say or the radio statement betu dwa no na o sen company fo bi ni kwhia obi ani nhia whatever betu dwa samre hasiat in butterfly movement did nam ebi ka as independent afafanto the last fan new 2 weeks na ntonto woni ntonto last fan week 1 week Sompa 93.1 na be gasa fafanto moja oba no mawu nya agro ndu adibo ha mo yem fan ko politics cry nti nipa no mo nka bibi na and bibi a esa mo no ye bia mo ne ye because ka party no and nyebe bi na wan tia se won obi wa musam yi anase but come gasa Alan be kwa won kwa 2024 in spite of economic challenge amanfo su nyina na Alan dey sabeka ma na MPP ba o mo coalition say and I want to say a political strategy bia Alan betimi a pair with Kenana. You see that coming? Oh, I know the me say no, it is too early because who can say who na kulusu wi abeti na ba. Okay. Me put them when say but Ken also full assurance say obewini. Oh, send the abana yekoto. Abana yekoto. Obiara timi brag so obetimi. Obiara timi and after the results even Obiara timi brag but Alan
Alan dia free say me se be na otwi me no kase wo kwi je wo ye party no se mpanifo party ni was kata bia was kata party busa won say ba won panyin so Alan dia no yintimi nyini firim waye din ba de man kan kura bi nchiro na do 1979 say the records share no nkan PP fo na say sa temo party o mo ti din so free sa records no ho so da me ba me be say me Alan skito 1979 the course wa Paul ni Victor Wusu die ba MPP ma liman ba we ne ye no na do agumbi 2007 Alan die ne samba na do side e wumbi 2023 hono kura na man Ghana fo hu no pa for 2007 e ba no pa no me person says these three presidents SMPP munya see emra na do all limelight in politics. Okay. In 1992 aduba hen ba hen ye hu bibi say. 96 ye hu 2000 2004 2000 ekufo be fun ye hu emra ono be take over. And I say na we banti esi kwa na say adinti what is he putting in place? Okay. That's my question. Okay. Say party no also mo call Alan back. Alan omo hia Alan o mi no kro na nka be bo omo hia Alan che say Alan hia wo ana anya de akoi Alan person is relevant. So after 2024 nyame ye na dumbo nya 10% you can bargain. Wetin bargain mi mpo me Alan ka me pe constituency me nu pe e wo Ghana. Two constituency what target anyone no na we invest wonya say e bedu baby no parliament no say they hang parliament if you have one seat for parliament who big say say na president ka Alan ye boga tewon ka me say why busy with them ho na boga what tewon say the part of Alan Chamaten with 10% by global info analytics and penny for some more kan musa dan kwade and penny for komra dey ya yiru Alan Chamaten benya bi okay dey ya boy campaign wa campaign kra obenya bi eni dey ya obenya bi but me dey ni musa dan kwano mo keken say o ti say 11% enuru ho say ye hwede ye si ye nra ene ye dey ba betoto ne and also the money history no mo enti ye hwe history a omo makọ independent wo Ghana amanyosemu no omo nya say okay so omo ji omo ho say me ko independent yes untimi mfa Alan Chamaten mu duro enkototo Jacob say ye bo a any other people bia womo ekoko independent and 2012 no yes but ni nyina mu no Kwabena ye keka bomu a eyire said the ya ye de ne esi ye nra e ba betoto eye enne ho say ye kan mampani na do dan kwa kufu do mamu a wobu ne ne I know na MPP begina so de ye campaign no Alan Chamaten so no so twe ne ho firi mu a enye yi what I say o twe ne ho firi mu a enye because now ye minister who the minister wo 6 years 6 years you and position so na ekura na nye position get office o ye cabinet minister se ko ba se ye kwa kosia kokuom ye kosia dem na afa plan de aba bebu o man no ho a wo ka ho o man na koma ko ye dwadie kura na wo da no and according to sources cabinet una now ye in charge of the economy okay or cabinet meeting okay so inti what the kosi say I na wo be ka kire Ghana for say ye fa man no emma na wo te ho a na wo betima ye ne yi enne no a wo MPP kan ho ohun wo MPP kan ho ya wo masses no wantimi anye na wo kwan wo te ho a unya nipa ma ne mebo man na ase yemfa man ne ma na ye ma ne yi inti Alan Chamaten yes inti Alan Chamaten ntimi ntwe no whether a mess whether mampedi akufo do ye successful whether wa ye failure ontimi entwe ne ho emfiri ho okay so akufo do bo modern a waka ho se akufo do amomode a waka ho so the same applies to other candidates the same applies to other candidates ni nyina and na ye kan say Kennedy Japan ye board chairman yes enti board chairman be bia wo so no ye de share wonsa no wo ye de kosi sai o sa so omra se be fiem si ye bibia ye se Ghana ye mfa nkoma ye members of parliament committee kura of defense one grab say wo na ye chairman so ti mra se be dwafo no mo na mo gi ne ma tu ma ban ne de kokko ye adwuma wo de bra mo no de asem na mo kan say ya na say mutu no for say so yenya members of parliament about 198 to 100 and something omoka se yempam kedo friata 98 earlier one 80 head by Asante Achim and the appear could be 98 to say the Kennedy now kan ho na won kan ho so say no enti Kennedy Japan Alan Chamaten Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia say Akufo Addo say besi ni ye sensi ni ye enu na mo begina so de akwa campaign ni free SHS ni one district one factory o ka kire Ghana for so otimi ye Ghana kwan dodo otimi ye he ahokire ene niema sa niema ni nyina no mo ka ho
mo ka ho na mo nwene ye enti se ko ye sa anko ye no eno na mo soso no ye de bebu maten so hu enti me Kwabena ne kokko so yi MPP amanyokuo se also mo twe land ne ba party nim sense se omo atwe ne ba party nim Kwabena ewo abre ye free omo so ye ka be times and seasons the ebra ye woman aye MPP no mo kwakoto omo ba kwakoyi flag bearer so be kaya emra NDC koto ba kwakoyi John Dramani Mahama no ne enkomo be na Ghana fo edi Kwabena dofo a yesi ye be yi na film Kwabena dofo a yesi ye mfa ne nka ho Kwabena dofo a ode party ni court even se ombetima to aba so muntimi nto ama ye discuss say de we ya kosi timer NDC to oma ba we mo asuse na abato no kra na betima ba so because omo the letters be come electoral commission ba ye bit skeptical say ade no ombekọ ana so muntimi nko na NDC season NDC time ye discuss we mo it is normal in Ghana politics normal say na say MPP time so mo kwa akoto aba akwakoyi flag bearer na eno ne ye discuss na obi akwakoye Occupy Bank of Ghana demuna attention ankoso na attention nyina wo NPP so I don't see anything bia hadwe bia ewo ho NPP ehia lanchemate more than say debi ende me asante ebo anya adwene alanchemate one NPP mo ye dey where former trade and industry minister ene ye dey industry say no see ye nya impact say wo Ghana economy no o de Ghana kwa abrochiri debi eti why is it that making say MPP here lanchemate abro so more than say MPP debi but boga to this angle so no nipa no wotwe ne ho so nipa ka credit na chi Kwabena nipa no say ne di na chi ye fan say yenya members of parliament say 20 crown no mu declare so mu support lanchemate what say ba kokura so ne just after say resign kwa bebre so say declare mu support them candidate ono ani campaign team for what it wo other regions no ebi mu ya ahemfo ni ade ya sign I don't see anything wrong with Adea we say MPP MPP nkopa wan chew enti wo de da bia agise be pa chew sebra hey and I want to say factors and nam so ma what the resign na a too softer than Sompa 93.1 Asante ka se be say Asante enkai mame nkyere sa bi ne Asante enkai ne say Asante enkai boni Asante ebo ade ayeme what I say mumu mehwe papa me di mani hwe papa ne nko a ne wo yese de yete ase now there say obi abud ya to about 17 polling stations mame nka ne sa ya to about mia mako 17 baby baako o se ya bu nipa it one hwe 16 no police station agent one hwe 16 no baako pene na wo hwe it was free party nim kwai just mu jare man no it's possible say obedi president to Ghana for cassette wa obe ka che say wa resign wo ja o man na to wono mo o create a political vacuum e de ato wono mo wa bra Ghana for ya nwene ho papa ne o chekere no ye betima duru ho no mo sa say Ghana for by surprise ni o ye de nya sa na che na je say wo de say dada battery mu desem bi na ye abrabo no kra ye bo no abrabona eyi na yes eyi kokuru hiase obeti ato obefra to na upoli na wokọ eyi na no manyini send me Bible quotation Matthew 11:12 said or say the days of John the Baptist the kingdom of God has suffered violence and the violence shall take it by force. Oswa imemo aye ko no osi ye nko na ho gono so o president so bi abumi nipa ba ko nti wajanti e be pa acho wane ko pa wan acho they should let it go. Yes. Oh my ja okono ni pass me say members of parliament ni nim say 20 and they say almost support Alanche Matin meboa yeti eyi kwum praye so yeti eyi abna o say asari deputy finance minister yeti John Peter Mewu yeti ti omu nyina say 3.1 Alan kontimidi na chini nako this is minim this is no support Alanche Matin what is say omu bi say Alan ko as I den kwa so be declare on be yi omani Adea Akye so kra no mo de letters buy wo kwa akọ uni nyame nko Northern region kwa do mo press conference shit it Kwabena I don't see why they are disappointed in Alanche Matin more than Alanche Matin and okonya 11% no
say you say Musa dan kwa asema working anything to go by Alanchemate eko as Alanchemate no Sompa 93.1 but MPP eko as MPP MPP enya 11% it is no Alanchemate no at 11% eko ka ebia MPP ebia as MPP be 30% Kevin ya de no fi asema ye hwe ase no me pese ye ka ase no ye pa na yes say it's one mo so eti your friend say your friend say John Dramani Mama Benya say 48.3% meboa na ba Alhaji Mahmoud Bawumia your friend say Alhaji Mahmoud Bawumia ye MPP flag bearer on Benya 28.0%. Alanchemate Benya say 11%. Kennedy Japan e Benya say Kennedy anyway na unidentified yes eti your friend say MPP DNA a Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia de na enti in this case o the 11% etoto yemfa ne say 28% wa kwabna hwan ne hia ne yonko modern enya me am wododo na wo wo ketwa na wo hia me am wo dodo no enti why enti hu say enye hu sa boga o kwabna enye hu yewura woso wonko woso wokọ kontankura wonfa na fafranto no wonfa nko Yankopon ka no ho abrabo na ye bo no kwabna bema de ye tini ese bema na numa duru anwunu no etu otu atwere bema bo nye de bia bema kra de ye so krokro pia sebi ase tini ese bema nsu ka bema want to know what usu tini bema usugu yem no bo ntimi nkondu papa kofo ni yiri free mu hu se obo na ni kakra ho apepa na nim ene chew se wo bema anka ho dan eye be anka ho dan Boga nya bete o. Kwabena jai. Boga nya bete. Kwabena itini ese wo bema no. That is why we are bema. Enye ba bia na ye frɛ obi so wo ye bema. Kwabena once utie dua ya mtie bi de wo bema. Ebi wa wo ye bema, uhunu sɛ physically wo ye bema ba. Yes. It nature say wo nye bema no. O wife na hwe wo yi. Nature say wo nye bema no. On ye ja. Mika se mi de. Ana de se ni obabo me dem mo. Obabo me newsroom mo. And then you obabo me newsroom ho. So Boga. Yes. Wa wunua amoa. Mr. Amoa la. Oni ni nkomo. Was de o kekare de ebe ye ja kakro. Ani ni nkomo wo so. Mr. Amoa ma che. Yekrom ma che. Lejo. Nampacho yekrom wo se ode menya adwene. De ma ti jo me de. Jesus let you know I can patasa. Nemum. You want to say this is a media. What purpose is to inform, educate, and then entertain. The only believe say anyone who honors it, and just see him not on just here, you probably have to go to appropriate quarters and find out. Find out. Can do more radio can see a file can high quality file. Nti Adea Akye Abia na when say I think this is the important thing I mean that she has moved on okonomi all babs or the nyema she say oba obeye because mine it's not about talk it's about delivery and nyema obeye bit na mo mara ko na yen any chimba kwa na misum youth no so nya baby agina because you are saying say concern the other way around no le be kasa but we be running the cycle that cycle we are running the igna park MPP and NDC the bia MPP and NDC we da oko opposition you do ya tempa ne number once ba once ko no ze bia tempa and you run the cycle. Sompa 93.1 development. Na akeke. It be every day me message say. Ye na yin kam na yin se. Nia obetimi aboa ama yeti enya development because not a lesson policy dey na na Kenya is about development. So baby out here nyema ko bi nyema to you what I can na manageable so good you are free to go. Complaining about certain things here. We must interrogate such issues and find how we can do it.
than say a year single out 7 persons now. Sompa 93.1. Yes, from that angle going forward because they did young queen, near queen. Now, young chef, among the candidates, no, why not? This is your bar. Obey me, I get needed some of mine. And let me tell you one thing without any shred of a say. Osha in your Alanchamatin. To be a see from a cedar. So, obesity from now, ordinary share after one or my cries will be a mentor. Over here, part in your manifesto. And now the Akeka and one already. I have not here. I think I'm near the interrogating manifesto. But what on your mind, what in the manifesto after the great transformation plan? So, more interrogating the very next there are any issues that are funny and when interrogating the manifesto is a bar. With me, panel, Yamia, bar. That is what I think the media house, like the media house. Going forward, you know, Yabaka say Alancha Martin, Nimu say party, no MPP party na, what free mono, one besa ba, abe shino dinaba man you couldn't wanna. So, one that cannot naba man you could. Be panicho. Oh, once a baby I can, it's not I can. And first will be by now, but the entire and never bit my wow mine. The Honam says, I have my attention, and never bit my wow mine. Well, it will be a drum. So me come by very bad. Why not? Then she say, why when you are shy, a bit my wow mine. This is all as yes. You said, may come back and forth. I thought you are the MPV and DC. Just past 2 years. She said, who can once that neighbor for the way important? So you is a president here. Obey as the papa a one people obey NDC, obey you dear free, say media house grab, obey you dear free. I say a academia, yeah, would as in papa would to me. Over to me, I did the power or party, but if you are ever there. NDC bar, oh, you have one on your Casamen. You know, but thank you, pa. So, if you are professor, the another media idea where research are very good. But not to the man I hear to my dear Buamo man also. And not part of the radio NDC. And I will people the radio NDC at the bar. The way this year. Yes, they are not true. Not now, or minus the because. And any time the time is running. They can there for every day. The other do that day. The other open some other avenue. No correct. If you very shock when I better well. If it's man, you got that carbon with that much your manner or man, young man or my within. If we have to get the video. But look at where we are. 90 anyway. Martin Mr. Moa, yeah, that's it. Yeah, that's it. Yeah, that's Mr. Moa, that's it. Mr. Moa Love Enterprise na Kwabena. I said to 1 minute. Kwabena yemi ye Kenya no. Yes. Ama yosem omo ye ni NPP ni NDC no. Ni Mr. Moa kan ye nka se enye oman ni mpuntu, ene oman ni nkanko nti. Ena ye omo ye NPP eken omo ka one day say one factory no. Sa omo so omo be ya Ghana for. Free SHS. So omo be ya Ghana for. Mampani jo mama say free SHS obey improve. No one making sure say what review near ye or yet the Amagana for. Yes, I'm on your some no more ye no or more ye at the Amagana for. But also Baba the Amagana for no. Wanamuntuo any yama oh yeah. The actions. Your actions should be different from the West. What I say? And any year come once me. Mahu boa mo ye. Ede saa mu vision ne dia bre Ghana for no eno ne ye discussing ne what's what movement for change we so say MPP say ogina ha say we so say owa ha say eno ne wan say dispute ye Mr. Amu a e kan say enye Ghana mpuntu enye Ghana development ne ye kan wan say mo yes you Alan Chamati great transformational plan a great vision what I say but ebebe mu a ejina me no mienu tumi a ye de ebema no so but ye hwe wa ho boa a wo de ba wo de ba be just out to me no eno wasam ne ye ken Kwabena baka kwekwa na wo de wa no sie no what yewura Madina Mrasa Badwani Francis Xavier Soso yensam o ka kire minority caucus boga o frasa no ntoma wa be pachew papa ne de ntwa ye
entwe wo say yesi yawade nyina ho kwan na nso nyina nyina na fata no ni nuanom XYZ for na din komo na we say oyemra se be dwani me pesa me de be fa se oyemra se be dwani but oye jawu o yere wo ma so na you sa words no where said yesi call viral that few minutes now or granted say interview no any be 5 minutes and adene g woman kwese and hokakra no about 10 seconds so say 20 seconds no they can't asem na boga me ntwa na kai me asem bia o Spain na bra man ko je women's worker oba mine na ko fe oba na no oba na or the best say bibia the beauty of Spain for na de no ma fa kwa ni nyina no ye de cap o ma je ba beton che be ka enfia noa okofe papa no kokofe ewrana no ebini Francis Xavier Sosu na semo a ye ken ye famra se geni na oye eto nchen oye ja oye obi a matese o ya sorry penny kura ne ade level a wadu abrabom oye lawyer ni papi na be show say me pesa me yes ni pass mesi a symbol of unity kura de ma obi kura no we mentor to role model ye show status na wadro no enti there are certain work na yewo ne ma bi wonu bi a me no din komo kwa na de na ya makano edemo ba binti me mekano ewo afidie wi so isi yeti ye dundum ye microphones a ye won komo ne agro bebre a ye di no edem but mintimi ene o medi sa agro no ewo afidie yi so a afidie we ya yeti so Kwabena meka me say a major mandate say as broadcasters is to inform, educate and entertain. In the course of year adwuma nyina no we are giving our listeners and viewers information and yes also educate unum entertain yes also entertain you got me here was boga no wadi munya me fa den bibi ha wana obitimi read wani mu hu sese de wusi e kasanti nti Kwabena ye mpani for ye besre unum say ebi enum kasa sa wo fi say kasa no you can be say communication both an art and a social science so okay eyo bia na Kwabena nipa mu ade yo oya ade sa you be on mo a wo depend man pass one trase na ontro bibi mawa before wo betro asante ebo anim crash bi wo nsentwani kase pa e wo yekuremu so kase won kabrofo nkire wa obeyi ne mako be struggle ba fa pen mano so ontro wo de wada nyane no challenge trowe mame ha before betro de ama wo no ba sa brofo na wo tro de ama wo no ano ka che ne say onka enfiri na no obeyi ne obe struggle I say we be phone lines to mo obi o ha obi phone lines obe deliver kama mo so de betra ha obi betra yesi ya callers ni ade ye obebre a omo ba besra o studio ha se a obo se wa mo kakra but ogira na bonte wonom no free radio no so free video so a utese vim wom ne akeka wom ti yes nye mpanimfo ni nyina ne nipa nyina ne nim nipa mu ade ayo nipa mu kasa wenna ebi asasem wo so ka ye say ade we de ye ka ne dem ye nka na bonte ade we de ye ne ye ka ne efitiam ni ade nti mesre Francis Xavier Sosu ye frɛ bibi emotional intelligence Kwabena yes emotional intelligence sa de no many Jeffrey yewra alankyerematen ho pa emra okọ UTV a no ne UTV for edin komo no yakrama edin komo yakrama busa na sem bi emra or the two nanim se chama wontumi the statement aba say yanti two posters no banners infra bonten so where ya wo yewra alankyerematen gesture oye osori tena asibio ase a surprise no in as much as say ne koko course ro kakra na kuma course ro kakra no her choice of words o use here carefully o choose the words carefully emotional intelligence ubuafu nyina no okoko course ro nyina no a chese oje ho anye yes Bible ka se abufuo no but ye mawia na to ye abufuo so a ye nya hwe it's emotional intelligence no abufuo so take decision very careful yes you live to regret you over regretted that so the abufuo take decision o the abufuo ye bibia wan we ada cho be regret nti sa na ma no Kwabena ye koye nimu no emotions no se ba abufuo na be ba ye nipa ye re be ho ye nipa ye ni be je woni jiemu no ena ma Spain papa no coffee again anu no yes overjoy
Oh, then yes, then ya jabro so and o coffee na no, the refi no ho a coffee na no. Obi so rep ni bubefu amwa kan ye yanka. And yes, obi kura bufu na o kan okre. Yes. Because some be free. Come let's say bufu no mu no yoka bia ye no kre. No kre. Abufu no mu no yoka bia ye no kre. So yes. I will be so say o manipa de twa kakra de obeka bi actually bia ye. No dey na ntru but ni bufu na o timi ka de. It for my emotional intelligence so no ye nya hweye na ye entreten ne kakra na ye ya na say no obi di nkomo a ya wo hunu sense ntro phone so to be bia itimi twist wo kakra ma utimi commit wo but ya nipa bebre nim sa komla nsentwani ni pusi wo no ono mo na wo so e say obi wo hwa ya wo de hu hye wo se na nkomo na ye ne de na wo ho kwan e okosis bi nsentwani bu so wo kwan say we dia mesro minua ana so betimi on friend say you dilly dally o fafa ho ana asa wode wada kakra no asa wo yi ano asa wo nyi ano na ode akwakogu de wada na de akwakogu enye ensem nyina na ebuso akwabna enye nukure nyina na ye ka dabi nya nukure nyina na ye ka yo nukure bi wonu ma wokoka enye ye frɛ bibi santi ebu na ya so pere say righteous lie enye nukure wo trene intro trene intro righteous lie kwabna say me ka nukure na say enne boys ye o mu bay kwab say Kwabena Kesse atwam ase na nimsa o shetebu yase a boys no susu kutama ne nse kan me che o mo say Kwabena Kesse shetebu yase a ho mebu na kunu oh ofa ne say pe twa ntro to say ya juma you bit more information but won't be money kwabna ensema ye te no ya sumi eni ye de ani hu ni nyina na ye tena fidie we su kan enti Francis Xavier Susu baby a wadru no mesre no emotional intelligence yanya hwe. Thank you very much Boga. Editor, wrap up my mini black akana. Yabana I muje emukase Alan supporters bi on northern region Omar resign babidi omo ye press conference and that's all money na chinya dade omo use some words bi omo kire say one omo ye disappointed me de kono anya omo ansem kan person kan say on say omo nipa nan na kokoto aba no esa ankofo no mo ka ho bi Alan wonya bo say o yes me check it onya 2 3 yaro nya wonya bi dem better me chane say John kan free delegates na ha no by move sa say de wona mombo je ne so no okay ni nya ka hu na Alan so got in the party you see was so a flag bearer but Xavier Susu papa no on say we human rights lawyer obi a okoma foforo yedie pa and on say Ghana ha kwana on say Ghana ha nsem bi wo ho a ya wo danya na saso musika enya nwanwa you want penifo bo ma we ma obi a nim nsem what say on the kan ya oh normal bet maka yeah I know where you are coming from but asomesika asomesika we beka kasa bi we so man paniku for won't mean kan da what you say yes because you nim say wasi akra ne ho o memu sana pese me change no se su de minim say sa asem we pa senka ya anya audio pa anka e betima kasa nya no kre sa asem we nya asem se be member of parliament we gentleman o sia no yeah me say we gentleman parliament kwa kasa unze ne private life fans and kwa be rappers mi kwa e ade aye emulate as e ade obi abetima for so sunya de but kona me de me so me de demonstration na nkasa nsem afifiri mu baaye no ba akopa mpesa me kan ye one petition na o manye no ya o security ne be shia o mo ene security na papa doctor ene sadesi wonya okoduo sa be ka say obi anti man resign o say ndis nsem o mo ka no ase bibia currency na obi bu say asam no wa maje o mo petition o mo to mba bebi o mo na afi wo be ka say obi anti man resign doctor Addison am yen kan chene say sa scan o twa 60 billion 60.8 billion na watwa na car maintenance nyina wo mu no obi say bia NDC fo nkwa na say o mo ko nkwa na ye o mo ya Ghana fo pi wo ye o mo ya is ko mo say ko si dan fo eye o mo ya pa na so no o mo nkasa ndi say wo hwe wo di nipa na ba ye no nkwa nti be kasa ansem na me yo man panyi da chi bia sa 60.8 billion ya bo ama me say da chi nke be hwehwim dan wusi ade bia and okra we say okra we say mo di agisei e kina wo di agisei wo bua bra yesu wo de ye ka asam na wo de miano na me se me wo tun bia da che 60.8 billion wo ti me twesika na wo di bia ba bosia na wo se sika wo ntimi nsa anye no kwa madachi bia papa we ye senka e ma me hwensem no me de me mpese edu ko to prison sale me ni nyo me se o me chireki ente commission bi na ko o me tina dwom se de IGP parliament no na ko me chireki ko afa so a se Ghana pa ye ne papa japo ye de ama ne se wo hwe so na dachi wo betwa bi ato oja na ye ne ma ho a wonti mi mfa 60 billion enko ka se car maintenance ya na sika ye se
omo car maintenance allow a iska omo try more than $10 million. Now they to na car no mo price car no mo yes and so manual to the come ka say be yen no krempo car no mo yes now maintenance ebi mpo na eto iPhone say ade na mo yo man sa o ma be ka say wuti a news na be ka say o man yan say be yen nwiyem and ECG amafo efresu omusu light kra na woni sika kotokra na wontimi nsanya light nem enti mpani fo yese metumi mamwa o man yan fan enchemu mo ye stewards mo hweso kodru baby na what make ko 60 billion we say Bank of Ghana bank Ghana since 1960s as the 50s no obi am yes haje we bi and when yaje Sam George say head of security now Bank of Ghana no we watch man on say policy on say some of these things a demonstration now watch man the difference between watch man is no kura wom so ye say Bank of Ghana for amfa enidi ama mrasebejafo no so many panel PBG you say papa na head of the security department or Bank of Ghana asemwa members of parliament ne eka no enye about the security of Bank of Ghana e about sikasemu dwadia mokokodi ankoye nti bia nka metima fa director of Abia banking, director of Abia sika like dwadie head of communication and asebia secretary to the governor so who say bia on say enye dem bia so na ombema yate ase openly ade bi wo hono mo ase oni obi a wo ye bambo ni di nkomo a but ade bi wo hono mo a omunim but wa wo hwe wo mo no o ma wo hunu and baby nso ana omo ekono minority no ekono te some fans boga ye me ense wo high sorry sisi ase ye call parliament house o de edi kono bemma ye behunu pani bi anase ye de ne ba ye Kwabena ye nka se adese ne de omo ma ne ba kra ne nka eye complete flop yes but ne aid and then the deputies ni mu bia ba ya ne nka because mo ne ye person mu free way e bia ne aid ne secretary director of banking chief director special assistant to chief director ebia deputy chief director of Bank of Ghana bi ba be petition no a now no boys here occupy Bank of Jubilee House here and yeah deputy chief of staff na beje petition no so almost omo profit me there if it's a Bank of Ghana for no kwan bi so no omanfo buo ene oni dia mamra sebejafo no going for utie no Dr. Kwabena do for asem o kan ye no o say Bank of Ghana ewa amamre bi omo ye so koba say group bi e the petition e bre omo a omo ma secretary to the governor and ya name pempi okoje na ma obu kakra bam MPs and ya dia dem penimfo akese we anante emu sasabro emu ayi e friend say sisi ya de omo de be kofie na Kwabena de ba be do no mo a say omo ye exercise omo benefit de de enye fe so it has 70 minutes after 9 o'clock ye don be si hana ye di kakra ne am wabem just after dwadie no yeba wabem so just relax 70 minutes on 9 o'clock and opa ade ache bia dwumadie no nie and opa is too late you want to tell me ya waso be yesi this one from Nana Wusu is too late. What do Efra was a bra? Nefa yari ni nyina bra na wontu ase amfama diabetes, stroke ne all sabusu akori na Dr. Grace Boadu ebetu ase e de amount school bia wo mu hospital bia wona ne ma nkoyi abra Grace Gift Herbal Center hona Dr. Grace Boadu ewo Kumasi Ohim School Johnson ya Barekese kwano so ebu akwakofo dua very close to the Gao filling station ye honum so Achimota Petroleum Bangalore so no ye honum direct opposite to Family Life International School. Dr. Grace Boadu, Grace Gift in here. I resafie no 0244126123. Now what so need so Herbal Center Efra say ade bia wonamu e wo wani ho no bra no ntu ase fama wani no de ekobia obetu ase de amount takrade
Port Quarters one ye ben Archbishop Porters Girls School no ye honum Kwada so estate park ho and afen so enkran so Tabola ye honum Alaji Walako Johnson and it has so ho ntimem pa ba wati woni no de ase akoduru bia no e be to say dem in God we trust 0596198884 now I just so 21st clinic in we are the sciatica expert abusade how be a herbal treated be twa de agu e ba ye massage papa be trust scan be hwe wontiri mu nkase mu ne ade nyina ye ho adwuma kumase na wo a ehwa overseas ye ben alpha radio remember oboase cancer quarters called Johnson and Cranso Dome Market and afesunyane Kransa Dentachiman 21st clinic we are the sciatica expert ya be ka ho bia fabra na ye ho adwuma mfama 0540 311 0540 311 311 Osborne Electricals Efro say ehne fa na wo say open near mapa brand new and home use television setter Osborne Electricals and I was would do any Samsung open LG open Philips ahodoa na wo de asiesie wo dem office ho any ade a hye so mo amoye adwuma e wo hotels ne ade no obia dimirika and nchem e wo Osborne Enterprise ba ye fia ye fe your office aye kama obi route me say boy nani ate UK product papa so ne ade aba home use and then brand new television set there it's all about Osborne Electrical and I say Osborne Enterprise and I offer the entire was alcohol ne say ne bo na fo ene san ye papa obi a wato Osborne Enterprise nsan no adwuma bia no ohunu sampa ye quality san ye standard pa ebu akwa ye ne twenebo akodua ena edi enhwene mu twenebo akodua junior high school no then Dr. Mensa Ashton ho taxi rank ho no a Osborne Enterprise e wo ho 0244 363 0244 363 na waje oso nti asa no so se baby a wo se bia no okwa na aye kama Osborne nie television set papa integrity keeper school efra wo sefa akoda no bra ye wo bibia e wo school no professionally akoda no woni problem and complain bibia school fees no at the form very serene environment teachers no papa and it was come ho BC and so their records no there is there to show obiaji to mo say integrity keeper school no there obaye admission is in progress and ko na fa akoda no ko bibia bus wo ho security wo school mu akoda no nsuo ade o mo kira akoda no papa books there kwa de ko akoda no ade wa akoda no mu no ya ma ne daddy ebra wakosa school no enti obia ya wode ne bako integrity keeper school no hunu sampa akoda na no brofo na akoda no kasa no manese ye kira akoda rutum sampa untu sika emfanwa suye boa not behind senate flat one mo off IPT yanchira ni ase kwa no so a then Brema UGC opposite Okes ye honum ye keepers integrity school na efrefre win 0547 107 433 na yanje wo so e wo bibia ya wo pese uyem Sompa achede yese wo chade achede ebie kwan bokwan de to wanim enti wo chade abronyan se de da no ye da mo na mo da ye no wadawroma mo ayen na ye nkɔ no saa Sompa achede nie mesraw nyame ya adomo a ebre no so a 1st November ya bomadin sa wo do ne kyerem e wo nkranza JCB bank edanu mu a GCB building no mu ha ukọ hwa no atwe wudin Sompa sunwane night market wo betwe wudin kama Sompa kumase ye ben room hotel bra betwe wudin na ye pentoma emo anwa nkosua biscuit ahodo wo se nwisia nyanka moborofo ye maame no papafo onfie kwa anim no adanse ne de wo ho bebere ya obia anim eye Sompa cha de bo ye wate anase eye sika nso a number no de di ne bebatara 1 media 0598 559 802 0598 559 802 na wajeso kama na wode kakra to so de amayen sebeya ibetumi anya bi na yede ahwe ya ma menom koda wisia na afenso so no enyanka mesra ka na wuyusuo no eye ka kese pa enetie great must be enterprise men kan kire say se wo pe engine papa Chinese truck no ne ho akwa bia obema obi ade bia se wo pe tail light wo pe de ye o ade bia headlight de he na wo pe ni nyina no e wo great must be enterprise ho na de ntia e wasa wo de wani kyerem e ne se cars a e ya kese nam krom ha nyina no
se obi e pe party bi na wonya bia was a great must be enterprise ho upe break pad ahodo de wodi siesie car no fuel ho ne ma ne de ne nyina no Kumase Swami Makru ya kire se ne Kwasi Pon Senior High School no ne di hwe ne mu me pa de tere se wo Kumase ene ne mpotamu a Fred Great must be e was 0242 633 091 se wo brekum magazine ho no so a 0550 630 664 se wo sunwane a magazine ho no ene ye Great must be enterprise so be to America ekope enema siesie ne car 0257 491 211 na wajo so remember say 5G enemies no e wo hodo a eye adwuma no de ama ho ba bia wo hye bia no bobo ne se ubenya bi na wanom waton ana saudi aye all your programs bia 0246270221 remember say we are say by Dimpa yesra honya Dimpa Natural Clinic e fra wo sebra fa all sade nyina bra na yentu asem fama peptic gastric duodenal and the akeka ho nyina Dimpa Natural Health Clinic from second floor we last time with Dicham Sukumase second floor of Dementia Health Insurance Scheme ho pe Dimpa wo hoyi yesra honya Dr. Dimpa die door to door obesa de do na brew de hiane se obedi wo huni wo de ne ye osa yare bia ka ho yesa ne mom osa busuako no nko ade a it's all about Dimpa Natural Health Clinic 0246 744 then also remember say free Herbal Center Frau Sebra Coco sisi yade na yem tim yentu asem fama they are out with Coco Master no ankasa ya ke say ukọ Kolinak Dani Heba Mr. Nia Pidanka ubenya bi ewo honom Mr. They was say uye ne say ayem tim no tu ase Coco no tu ase sisi yade ntu ase you are free to go 0546 107 na wajoso 26 and fa mo message no ya modia ba se birthday wishes no abusua 26 na fa ho ka wose top papa preko 26 electronics say yan kan tell say ka wakoma to yem wate open fridges no and sound system no TV no dear code dear ba e so 26 electronics fra se bra SD karam danum be gin ma papa na efa esiesie office ene odem ba bia na open properties ni bi nso a ubenya be open gas cookers and microwaves and rice cookers and blenders kettles ni ade e ba so yesumo enterprise e wa Sante Bekwai opposite Bekwai post office then mame konado e wo enche inside Methodist bookshop and as Methodist shop one Reliance Enterprise and so e wo Mampong opposite auto boot one mo akwa ubenya bi o se to papa prekon yenko mo birthday wishes no esoi special happy birthday to Entam Kesse Wiafe Sawansa of United States of America. Krani dimu du papa Entam Kesse Wiafe. That's right. Dinimu du papa Kodano and that's one or US Abrochimemo. Special happy birthday to Irene Balfour Bruni from Kechre Obi of Sompa Television. Happy birthday to Mami Dufie Yawo Ahenema Kokoben from your sister Pokua of Sompa Television. Oh, I see. Mami Dufie ni nice one. Pokua sister. Sansuna happy birthday to Obapa a free year from your sister Renee. I don't know if I get the name right there. And then dear Yawade Abba and no Sansuna happy birthday to David Adumako Mensa. Ono na di we aba when you know 26 electronics and efa hoka ene anopai obia ya udi birthday no de ba e be ye ho adwuma na ye de manopai e de besi ha ade ache be adwuma di na Kwabena Kesse ne metramo de ma ma hene wodo boache elia wono te lebia boga editors of Mami Premier ni Kelvin any MCL abusuafo nyina so no e da mo nyina mo asa no pai mi koi Mami fan chia sonko pa ema 5G be energy drink where if you tire you get the 5G it will help you Mizo be mango yam fan chia sonko ema police ni e fa say koko ni adwuma e for nyina new plan station ta bo koko I salute you sir so na hajia MTT Department of Swami Police Station onu sister Sala anopai mitwamu police then to minuaba Telma Miami schoolmate Telma Amoa we a corporal e was Central Police Station one papa Inspector Paddy mechiamu nyina enu achi mame nko temale na menchia yewura sunkwa
Luther Ken Sunkwa o boy juma papa hey Air Force Base Tamale Air Force Base Sunkwa boss I salute you sir me yada no brutal me hu soja ni say obrɛ no ho asesa na me tuche edema no tuche pa adwuma no me wura mu wie o ka me yesra ni assignment kene ma bo me bu bebre but bibi na si ya ma kire say enti officer Sunkwa wona omrante na mo wo soro ho nyina Tamale Air Force Base no me yada mo check mo and afen so ma menchia Sompa ye so me ha se opani ba ko boy ho ban anadwomu nyina warrant officer Chumasi Ampon okoresa one ho kani na abusuafo nyina eda mo nyina mo ase na nanom asofo ya mo Ghana ha eda mo ase na nanom akomfo eda mo ase imam ahodo eda mo ase akoda pani abrewa kokora yemunti madawroma enene yaduru ba bia yaduri nyame enhyira mo na wanya mo kese. It's time for sports with Luther Ken. Yente wemlai misonko malewa misonko